Hi everybody, how are you doing? So, are you ready to do a shadowing with me today too? I think it's if you keep practice to do shadowing, you'll have an English brain. I mean, if you like to speak English fluently, you need an English brain, of course. But point is how to build or make it. So that's why I recommend you to do a shadowing, because shadowing made me speak English well. So, now you got it what I mean. Why don't you try to do a shadowing with me? Today's shadowing title is JD's Nightmare, I guess. So, here you go, like this. Cool cat, we are so worried about you. Are you okay? I think so. Ouch. We can explain everything. Also, the two is the found out route to the rest of the tilting to be the psyching, and then you can explain it in job. Right now, we got it in magazine for the pullout. And so, I contributed this month's issue to the Rush magazine, which is an article that portrayed my styling fashion scoop. My article is What You Dream Is Real About You, the came a cover story. And you know what? Our readers loved it. Dear Jane, your article, you're my best fashion superhero. Thanks everyone, I love you too. And may the fashion and the fashion of it all be with you. はい、JD's Nightmare、早かったですね。僕は、これはそんなに難しい単語使ってないんですけど、とにかく長くて早いです。まあ、この前回にやった、ミステリー・マーティンとこの JD's Nightmare は長い文章を一気に話すので、シャドウイングの結構レベルの高い練習になると思いますので、やってみてはいかがでしょうか。 So, I think it's next is your turn. Here we go.About you. You okay? I think so. Ouch! We can explain everything. It all started out with the Tweebles, who we found out wrote those nasty letters, and then Berdine pretended to be a psychic, and then... You can explain later, Angel.Right now, we've got a magazine to put out. And so, my contribution to this month's issue of Bratz Magazine was a radical departure from my style and fashion scoops. My article, What Your Dreams Reveal About You, became the cover story.And you know what? Our readers loved it. Dear Jane, your articles rock. You are my fashion superhero. Thanks, everyone. I love you, too. And may the passion for fashion always be with you.Cool cat, we were so worried about you. You okay? I think so. Ouch. We can explain everything. It all started out with the Tweebles, who we found out wrote those nasty letters, and then Berdine pretended to be a psychic, and then... You can explain later, Angel. Right now, we've got a magazine to put out. And so, my contribution to this month's issue of Bratz Magazine was a radical departure from my style and fashion scoops. My article, What Your Dreams Reveal About You, became the cover story.And you know what? Our readers loved it. Dear Jane, your articles rock. You are my fashion superhero. Thanks, everyone. I love you, too. And may the passion for fashion always be with you. はい、英語の作り方を伝えています。主語、動詞、目的語、それに前置詞が加わることによってネイティブスピーカーに伝えたいシチュエーションが伝わると思っています。今回も、前置詞、アウトなんですけども、何々からの外にと言いたいニュアンスを表しますが、で動詞によっては、かなりね違った意味になってきます。ただ元は、何かあるものから出てくるというね、そこがニュアンスが、分かっていれば使いやすいと思います。早速文章で見てみましょう、ね、
out ね。何々から材料、材料として何々からできているという時も使えます。いわゆるこういうものからできているですね。でよくあるんですけど、まあこれは全部 make なんですけども、あ、全部じゃないですね、 make っていうものなんですけども、例えば make 作るなんですけど make out of っていうのがあって、で結局いろいろありますね。 make with とか make of とか make from とかってあるんですけども、この out of がつくと、なんか思いもよらなかったものからできている材料がね、こんな、この見た目と同じじゃない、全然。例えばあのジュースの、プルトップって言って、あの開ける口でこれをつないだら、まあ簡単に言えばネックレスになったとか。でもまさかジュースの缶からネックレス、なかなか想像できないですよね。まあこういうふうに、まあ作れるけども、あ、こんなもんで材料だったのかっていう時にはmake out of が使われます。はい、早速文章で見てみましょう。アウトなんですけども、材料、何々からできているという時に使われます。まあ結構多くがですけどね、 made out of っていうのが結構使われるんですけど、この make ですね、 make out of ですね、 make out of 自体は何々をこう作るってこと、何々から作るってことなんですけど、まあ例えば make from、 make of とかたくさんあるんですけども、この out がつくことによって、まあ予想外だった、ね、原材料から作られているっていう時に使われます。例えばそうですね、ここにも出てくるんですけど、竹ぼうきね、熊の手の竹ぼうきは、あ、実は竹でできているんだっていう、まあ、竹の形じゃない、竹で素材でできている、熊でもあるし、鉄でできているのもあるんですけども、まあ、あ、実はこんなものからできているんだなっていうのがね、予想外だったものからできているという時にアウトオブが使われます。早速文章を見てみましょう。文章は It was articles made out of paper. It was articles made out of paper. それは紙で作られたものだった。ね、made out of paper で紙から作られた。で、articles は、これね、記事とかね、そういう時にも使われますし、物、ね、物という時にも使われます。あるいは The craftsman around here is good at crafting a lake out of bamboo.The craftsman around here is good at crafting a lake out of bamboo. この辺りの職人は、竹で熊手を作るのが得意なんだという日本語です。あるいは There are unique statues carving out of vegetables here. There are unique statues carving out of vegetables here. ユニークな、ここにはユニークな像がある、野菜から掘り出されたですね。まあ日本語になそうすと、野菜から掘り出されたユニークな像がここにあるということです。早速イラストと一緒に覚えてみてはいかがでしょうかね。まあこのものとしてのアーティクルは、お城になってますけどね、紙から作られてます。 It was articles made of paper. It was articles made out of paper. はい、次はですね、The craftsman around here is good at crafting a lake out of bamboo. The craftsman around here is good at crafting a lake out of bamboo. ですね。あるいは、There are unique statue carving out of vegetables here. There are unique statue carving out of vegetables here. はい、次はシャドーイングについてです。はい、皆さんシャドーイングね、いかがでしたか。何回もなさっている方は、ね、あ、なんとなくできてきたって方もいらっしゃいますし、それからまあ全然早くてわからないっていう方は、ポイントがありますね。まずは英語が、どういう音で出てるか、知ることが大切ですね。英語って日本語と違って母音とそれから子音、日本語はですね母音と子音がくっついてますけども、英語は子音単音で話さなくちゃいけないので、どうしてもその力強い息が必要なんですね。例えば子音単音で話すって、僕らがさっていう時のあを言わないっていうことなんですよ。でもどうしてもあの方が強い息で使ってるんですね。ですのでさ、さ、さ、さあじゃなくてさ、下手したらスですね。ストロベリーのス、このぐらいに強い息がどうしても必要です。
で、これができない方はまずしょ、仕方ないので、整体に行ってもらって肋骨の筋肉、横隔膜の筋肉を緩めて肺にたくさん空気が入るようにしてください、ね、その後肺がたくさん空気が入ったらこれを力強く出すためにお腹深部の腹横筋という筋肉を自分で鍛えると、強い息の息ができてきます。で、それができたら、どうなるのかって言ったら英語の振動をとって僕らがこう息を出すときに下ベロや口の中でドームを作ったり唇を使ったりして出る音ねを、出る息を邪魔したときにその後出た音が英語の振動音なんですね、ですので、それができないとやっぱりこれシャドーイングうまくいきませんね。ですから、まずシャドーイングする前に、強い息の出し方で口、英語の子音の作り方はインターネットとか、それからフォニックスっていうのもあるんですけども、インターネットでどういうふうに口でやるとどういう音が出るのか、教えてくれるところはサイトがありますんで独学する方はそれを使ってみてください、ね。でまあ、そういうのが、ね、よくわからないっていう方は、発音のプロに、まあ、英語の学校の先生というよりは発音のプロに教わった方がいいと思います。まあうちでも横隔膜を肋骨筋肉横隔膜を緩めて腹横筋の作り方を伝えてから、僕が今発音の出し方ねこういうやり方がありますよっては伝えてるんでよかったら、僕の、サイトも見てください、ね。それが終わったら今度はご自分で独学になってくるんですけども 0.5 のスピードでちゃんとやって1のスピードにしてください。で1のスピードは、ノーマルスピードでやると、英語のねイントネーションが手に入りますんできちんとそれはね、1のスピードでやってください。まあ最初 0.5 のスピードで正しい発音がメインなんですけど、徐々に慣れてきたらですね。で、一番ね、今度それを、やったら、シャドーイングしたら、聞く耳ができてきますし、英語の発音も良くなってきますから、次に必要なのは、自分が聞いてる英語の、ね、音は、英語で何て書いてあるのか、どういう意味なのかを日本語で理解しないと英語のにならないです。ね、英語のなぜ必要かって言ったら日本語と同じように無意識で喋るにはどうしても脳の中で英語で考えて英語で話すっていう領域がないとできないんですよね。ですので、ですのでそこを、作っていくんですけどもやっぱ反復練習が必要です。でどうやって作れるのって言ったら今言ったようにシャドーイングして自分の聞いた音を日本語で理解する、これをどんどん繰り返してくるとシャドーイングができます。でシャドーイングいいところは話す練習しなくても聞くだけでも理解できてくると今度新しい単語フレーズとかっていうのが、どうしてもまあどんどん入れていかなきゃいけないんですけどそれが聞いてるだけで出てきてくるようになるんですよね、まあ、聞いてパッと見るだけですね。でそれをどんどん入れてくると、自分で英語が、理解することが、独学でできると思います、まあ、文法もやんなくちゃいけないんで、そういった詳しい話はまた別の機会に話してみたいと思いますけどもまず最初に聞いて話す、ねこれがポイントだと思います、ねどなたも私が今言った手順をちゃんとやっていただければちゃんと英語が話せるようになると思いますので頑張ってみてくださいね。それでは